Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Zanlei zong cawnnak caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian a si. Chuncaw zong kan ei khawh cang. Kan paw zong khim ko la tiah ka zumh. I kan rak peh colh lai i kan caan kha tlawm deuh caah kan cawn dingmi hi tampa phone i palinak tiang lawng kan dih rih. Panganak thil ṭha nan tuahmi thawngin miṭhalo hna kha chim awk hngal loin tuah hna u a ti. Le hika hin zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha thil ṭha nan tuahmi in chim awk hngal loin tuah hna u ti kha Pathian duhnak a si a ti. I a duhduh in bia a chimmi a poi bak lo. Amah belte kanmah kan zia a ṭhat lo ruangah kanmah kan bia a ṭhat lo ruangah kanmah kan nuncan ziaza a ṭhat lo ruangah a kan ti a kan soi a si si mah cucu soi awk kan tlak tinak si ti ding kan tlak tinak si. Cucaah nanmah kha ti awk um lo bak in nung u law ti kha Peter nih thazaang a pekmi hna a si. Pakhatnak ah kan rel ta hmanh lai. Matthai dal 17 caang hnihnak te kha kan van rel ta lai. An hmai ah cun a mui kha aa thleng i a hmai cu ni bangin a ceu i a hnipuan cu ceu bantukin a raang. Jesuh mithmai tlang cung i Jesuh muihmai thlennak kong kha hika a chimmi si. Kha panganak tunai kha Matthai ṭhiam panganak 48 kha kan van rel hmanh lai. Panganak 48. Matthai thiam si ko. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Kha vancung khua i ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si a ti. Panga ṭhiamṭhiam kha pakul van rel hmanh. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut kho lai lo. Kha chim chih hmanh a hau ti lem lo tiah ka ruah mu. Hika khin Jesuh Khrih cu a muihmai aa thlen ah khan a cer in a cer i a ceu in a ceu horhan an a rang deuh e a thianghlim deuh e ti. Cun hika khin Mathai chungah khan hika hin hi vancung khua i ummi nan pa a tlin bantuk khan nan tlin a hau ti. Cun ṭhatnak tuahnak lei ah Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nakin nan fel deuh lo ahcun ti. A pakhatnak ah kan fel kho maw, kan ding kho maw, kan thiang kho maw ti si ahcun minung sinak in kan ding kho lo, kan fel kho lo, kan thiang kho lo. Cucaah a ding felmi Jesuh Khrih nih kan caah a kan thihpiak i cu Jesuh Khrih dinfelnak thawng le Jesuh Khrih thianhlimnak thawng in mithianghlim ah cohlan kan si, miding fel ah cohlan kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu mithianghlim ah cohlanmi le miding fel ah cohlanmi nan si cang caah khan nan va phanhnak hmunhma ah nan va phanhnak ram ah khan a ti. Thianghlim ve u, dingfel ve u. Nuncan ziaza ṭhan nung u, ṭhatnak tuah u ti kha Peter nih a cawnpiakmi hna a si. Cucaah nihin ah chim ka duh. Piangthar kan si, zumtu kan si. Piangthar zumtu timi hi piangthar lonak in nuncan ziaza zongah a ṭha deuh ding hrimhrim kan si. Piangthar lomi nakin zei Pathian duhnak tuahnak lei zongah a tuah deuh ding kan si. Piangthar lomi nakin hin thil ṭha a tuah deuh ding kan si. Kanmah ah hin mi nih an kan hmuh tikah thil ṭhalo hmuh loin thil ṭha an hmuh ding hrimhrim a si. Atu cu piangthar an kan hmuh ahhin piangthar lo pawl an hnabei a sei lo tuk le mai a poi ngai caw. Si lo mei. Piangthar pawl an kan hmuh an hnabei hi kan sei bak lo cu. Amah pawl van ram kai khen cun zu tama pa hmanh ka kai ve lan ti ko cu mu. Zei ruang dah si ti si ahcun piangthar lo pawl he kan i thleidan lo nak kan i thleidannak um lo caah a si ve cu mah hi. Minung cu no man is perfect an ti i kan tlamtling dih la tinak cu si lo. Mu kan tlamtling dih la tinak si lo. A chimtu keimah zong ka tlamtling dih ve hlei lo. Asinain ka tlamtlin dih lo tal ah cu tlamtlinnak nun a dawitu kha kan sining hi a biapi tuk hringhran. Duh paoh i bia a chimmi miṭhalo kan timi hna Pathian a zum lomi hna nih an duh paoh bia an chimnak kha an chim lonak hnga ding caah khan thil ṭha nan tuahnak khan holh awk thei loin tuah hna u law a ti. Paruknak ahcun a luatmi bantukin um u kha a rel in ka rak rel hmanh lai a caah zaangfahnak tein rak ka zul hmanh u. A luatmi bantukin um u. Sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak khuhnak ah hmang hlah u. A luatmi bantukin um u law amah belte cun nan luatnak kha ṭhatlonak khuhnak ah hmang hlah u. A biapi tuk hringhran hika hin. Galati a ngan panga a hme pakhat zaangfahnak tein rak ka zul ta ṭhan hmanh u. A luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Hallelujah. A luatmi kan si. Ho nih dah kan luatter ti cun Khrih nih a kan luatter cang a ti. Zei chung dah kan luatter? Hell chung in a kan luatter, sual ṭhawnnak chung in a kan luatter, sifahnak chung in a kan luatter, a phunphun chungin Khrih nih a kan luatter. Khrih nih a kan luatter cang ee. A luatmi kan si cang ee. A ti. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hlei kua kha van kan rel piak ta hmanh khi ka zawn te khi kan zul ta hna lai kan zapi din. Pakhat hlei kua. Nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlan Sako sako. Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Ha. Ma cu Khrih nih cun zei thawng dah a kan luatter ti si ahcun a thisen thawng a kan luatter. Kan luatnak man hi dotlak lonak zeihmanh a nei lomi tuufa thi bantuk Khrih thisen kha a si a ti. Hi dotlak lonak a nei lomi timi hi a thianghlimmi tinak si, a sual lomi tinak si, tlin lonak zeihmanh a nei lomi, a tlamtling bakmi timi kha do a tlami tinak cu si. Israel mi nih rai an thawi tikah zei bantuk hi dah raithawinak an hman tawn ti si ahcun tu a si si ahcun do a tlami, a thianghlim bakmi, a tlamtling bakmi. A kut a ke a tling lai, a muisam a tling lai, a pumrua a tling lai, a ngan a dam lai, a thianghlim lai. Mah cucu do tla ti si. Do a tla lomi kha raithawinak a ngah lo, a thisen kha sual ngaihthiamnak ca a ngah lo, luatnak ding ca a ngah lo. Asinain nangmah le keimah kan luatnak man cu do tlak lonak zei taktak hmanh a nei lomi tuufa thi bantuk Khrih thisen kha a si a ti. Cucaah Jesuh Khrih thisen hi kan luatnak a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrih thisen hi kan ṭhawnnak zong si, kan luatnak zong si, kan khamhnak zong a si, thihnak hell mei chung a kan tlenhtu zong Khrih thisen ṭhiamṭhiam in a si a ti. Cucaah nannih cu a luatmi nan si cang khah ti khi Peter nih hin ca a kuatmi hna a hei chimhmi hna kha si. A luatmi nan si cang. Khrih thawng nan luat cang, Khrih thisen thawng nan luat cang, khamhmi nan si cang. Zei sal hmanh nan si ti lo. Asinain nan luatnak kha zeiti sual khuhnak ah hmang hlah u. Kha. Rom a ngan paruk a hme pakhat ah Rom a ngan paruk a hme Rom a ngan panga a hme pakul kha kan rel hmasa hmanh lai. Panga pakul kha. Nawlbia cu a rung um i palhnak kha a karh chinchin, sihmanhsehlaw sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel cu a karh chinchin ve. Amen. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nawlbia kha a rak um i nawlbia a van um i nawlbia umnak paoh khan palhnak kha a karh chin a ti. Cuti i nawlbia a karhnak palhnak a karhnak sualnak a tamnak hmun ah khan Pathian vel kha a ngen chinchin ve ti. Sunglawi tuk tiu. Pathian vel hi Pathian vel chungah hin mi zei paoh kan i tlum. Mithat lainawng, nu le pa, nu cungin pa cungin a phohpianmi zong Pathian vel chungah kan i tlum dih. Ahohmanh Pathian vel chungah aa tlum lomi kan um lo. A sual deuhdeuhmi cungah khan Pathian vel cu ngen deuh in aa phuang ve. A ṭha deuhmi chungah khan hme deuh in aa phuang ve. A ngen a sualnak a ngen deuhmi chungah ngen chinchin in aa phuang. Cucaah palhnak le sualnak tam deuh a ngeimi kan caah hin dakaw Pathian ṭhatnak le Pathian vel hi a ngen deuh le kan i lawmhnak zong a ngen deuh ve cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih kha hlawhhlang nu nih a va kal i a tlunnak hmun ah khan a va kal i zihmui kha a khuai i a ke ah a toi ti si kha mu a ke a toi i nge tiah a sam in a hnawhpiak. Cu tikah Farasi mi le a pawng i mi pawl nih khan a hi tluk a sualmi nu i hiti Jesuh atu a hi ti cu mu an lungchung tein an uai phan a ti. Cu tikah Jesuh nih Farasi mi Simon kha a thawh i Khah bia kan hal tuah lai. Minung pakhat nih hin pakhat pa kha leiba 50 a bat ti. Pakhat pa nih 500 a bat ti. Pakhat pa nih 1000 a bat hnga. A si ahcun leiba an batmi pa nih khan nan zapi tein nan sualnak kan ngaihthiam hna a ti tikah khan aho aa lawmhnak dah a ngan bik hnga a ti tikah 500 1000 a batmi pa tam deuh a batmi pa i aa lawmhnak kha a ngan deuh lai ee ti. Cu tikah a lehmi cu a si na inn ah ka rak ra i atu tiang hi mu thuh awk ah sathau na ka pe lo. Ke ṭawlnak ah ti na ka pe lo. Asinain hi misual nu cu a rak ra i a man a sung tukmi zihmui kha a khuai ke ke ah a toih. Atu tiang hi zoh law a mitthli in ka ke kha a hnawh ee ti. Sualnak ngen deuh ngaihthiam a simi kha aa lawmhnak a ngen deuh ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah keimah zong hi mu midang an lawmhnak in khamhnak ka co i Pathian sinah hin kaa lawmhnak a ngen deuh. A ruang cu midang nak an ka sualnak a rak tam deuh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika zongah hin mu a dingfel pahmi nuhrin ah miṭha midingfel pawl cu khamhnak nan co zongah nan i lawm tuk theng lo kho men. Zeiruang ti cun nan ṭhatnak kha nan rin pah kho men cu mu. Asinain a sualnak a tam i a sualnak aa hmu taktakmi nih cun oh hi tluk a tlak lomi pa hi maw hi tluk hin a ka dawt oh hi tluk a tlak lo nu hi mi maw hi tluk hin a ka dawt tiah hawinak in aa lawmhnak a ngen deuh ee a ti. Ka cucaah sualnak a tamnak palhnak a tamnak paoh khan Pathian vel kha a ngen chinchin ve ti. A tangah khan amah Paul ṭhiam nih Rom a ngan paruk a hme pakhat kha van rel hmanh. A si ahcun zeitindah kan ti Kha lai? kan zul ta lai kan zapi tein zaangfah tein a si A ahcun si ahcun zeitindah kan ti lai? A si ahcun zeitindah kan ti lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Van pe. Ka pe la tiah. Eh. Tuah naisai hlah. Tuah naisai hlah. Sualnak ahcun kan thi cang. Sualnak ahcun kan thi cang. Zeitindah cu chungah cun Zeitindah cu chungah cun kan um peng khawh lai? Kan um peng khawh lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si ahcun Pathian vel cu sualnak a tamnak a tam chin a karh chin kan ti va si ko. Sualnak cu teh kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Zei ruangah ti cun sualnak cun kan thi cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mu hrin ṭhan taktak mi hna i nunnak ah a ummi cu kha Bible cacang kha si. Cucaah cun Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam hi duh paoh nunnak license pek bantuk hi si lo. Khrih nih a kan luatter timi hi sual tuahnak ah duh paoh va nung ko tiah luattermi kan si lo. Zeitu dah kan si ti si ahcun amah caah nung ding tu kan si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun chim ka duh na thaizing tuzan lei ah hika hmun ah a chuakmi zumtu piangthar taktak nunnak ah minung cu a tlu sual kho. Aho paoh hi tluk sual khawh a si. Ca Korin cakuat pakhatnak masi pakhatnak pahnihnak na si kha chungah chimmi cu ka dir kho ko tiah aa timi nih khan a tluk sualnak hnga lo ning ah i ralring seh ti. Ralring tein nun ding si kan tlu kho cio. Mu kan tlu kho cio. A ṭhawng ngaingaimi thlarau le a ṭhawng ngaimi zong thaizing a tlu kho ko. Cucaah i ralring bak seh ti. Ralring tein nun kan herh. Khamhnak a co taktakmi hna nih duh paoh i ka nun zongah Pathian nih pei a ka khamh cang cu a poi lo a timi hna hi kei cu an piangthar taktak lo tiah ka ruah. Piangthar taktakmi an si lo tiah ka ruah. Kan ram zongah siseh, khuazeika poah hin siseh, mi cheukhat mi cheukhat pawl nunnak ah ka hmuhmi ka si a rem lo ngaimi cu Pathian nih a ka khamh cang. Jesuh Khrih nih a kan luatter cang, a kan tlanh cang, ka zumh cang, ka piangthar cang le ka duh paoh in ka nun zong a poi ti lo a timi hi ka hmuh pah tawn hna. A poi taktakmi si. Cucaah cun hika a rak rami cu thazaang pek kan duh hna, theihter ṭhan kan duh ve hna. Khrih nih a kan luatternak hi sual laisen sual laisen hmuh bantukin sualnak tuahnak laisen hmuh bantukin duh paoh in nunnak ah si hlah seh. Kan sualmi thuhphehnak zongah si hlah seh, si lo maw? Ei, mi tlamtling lo cu dakaw kan si fom le misual cu dakaw kan si fom le Khrih nih cun ka ca kan ca cun an kan thihpiak fom cu. Mah kha a hmaanmi a lo ngai nain kha bantuk a chimmi kha mi nun a tahtu lengmang an si. Kha bantuk kha zumtu taktak nunnak ah um ding a si lo. Zumtu taktak cu kan luat cang i Khrih nih a kan luatternak kha i tlaih riangmang in fek tein amah dawtnak chungah kar hlang ding kan si. Pakhat te Cathiang ka rak rel ta ṭhan hmanh lai. Zaangfahnak tein rak ka zul hmanh u. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme pahlei li. Zeitindah nan si? Ka bia nan ngai maw? Okay. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme hlei li. Mi vialte caah mi pakhat a thi i a thihnak ahcun mi vialte kan thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Kha mi vialte caah mi pakhat a thi ti kha kan hngalh a ti. Cucaah cun cutluk i mi vialte ca i thih ngamh piak tiang dawtnak a ngeihmi Khrih dawtnak nih cun a kan uk a ti. Khrih nih kan ca i a thih hi a kan dawt tuk caah dawh a si cu. Cucaah cu a kan dawt tuk caah cun cu a dawtnak nih cun kan nunnak kha a kan uk bak a ti. Khrih dawtnak nih na nun an uk maw? Ka nun a ka uk maw? A biapi tuk. Thawngṭha chimtu pakhat nih thawngṭha chimmi ka ngeihmi a hmaan tuk ka timi cu nupi fim cu an vale nih an dawt deuhdeuh hna tikah hin a ti. An vale kha an upat deuhdeuh hna, an ṭihzah deuhdeuh hna ti. Asinain nupi hrut belte cu vale nih dawt deuh tikah an luan le vale lu cungah kai in hmang ti. Nupi le lawng si lo, pasal zong kan si ve ko cu. A cheukhat pasal cu nupi le nih dawt deuh tikah nupi le nih sawhnak hmangmi kan um cu. Zei ah rel lonak ah hmangmi kan um cu. Asinain va le pafim te nih cun a nupi nih a dawt deuh, a ṭihzah deuh ti khan a nupi kha a dawt chin ve cu. Cu dawtnak nih khan a nunnak a tlaih cu, a uk cu. Cucaah cun Khrih nih kan ca i a thihmi dawtnak an ngeihmi hi zeitluk in dah a lian ngan? Si lo maw? Na ruat bal maw? na hei ruah ruah hei ruah setsai lem lo khin dah na va um ve lengmang ko. Ṭha tein tuak hmanh u lo. Thil hi tuah ruah pah a hau cu. Pathian kan thangṭhat zong han ruah a hau cu, kan tuahmi zong ruah a hau cu, zei ruang dah ka tuah ti zong ruah a hau cu. Jesuh Khrih nih an kan khamh, an kan tlanh ti tiang lawng khi theih tiang lawng a za lo cu. Kan theihmi bia kha zeidah a si tiah ruah ve khi a hau cu. Ha. Cucaah cun Khrih nih a dawtnak nih khan a kan uk, kan nunnak kha a kan uk. A kan uk ti cu a kan tei tinak sang cu. A nawl in kan nung tinak khi sang cu. Si ko lo maw? A kan uk timi cu amah nih khan a kan uk i amah duhning kan nung tinak kha sullam cu cu kha. Cucaah pahlei nga ah khan mi vialte caah a thihnak chan cu a ti. Minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin a ti. Khrih nih mi vialte caah a kan thihpiaknak a chan le a ruang cu minung nih hin anmah ca lawngah nung ti loin an ca i a ti anmah anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa caah an nunnak hnga caah a si ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An ca i a thi i a tho ṭhanmi pa caah an nunnak ding caah a si. Kan ca i a thi i a tho ṭhanmi pa cu hodah si? Jesuh Khrih dawh si cu. Cucaah cu Jesuh Khrih caah an nun ve nak hnga ding caah hin a si. Cucaah cun nihin i khamhnak a lianngan tukmi kan co hi aw duh paoh nunnak ding caah si lo. Hi tluk i a lian men khamhnak an kan tuahpiaktu pa Khrih caah kan nunnak ding caah a si. Hi na ruat bal maw? Bawipa thi le sa kan hman tikah khin Bawipa thi le sa kan hmang lengmang ko si ko lo maka hi. Bawipa thi le sa kan hman lengmang kan hman tikah khin zei ruangah dah kan hman? Hika lei pawl hi tuah seh hi. Zei ruangah dah kan hman Bawipa thi le sa khi? Hmm. Ah, nan ṭhawng kho la lo ti cu Bible am ma? Evi. Oh, nan ṭhawng kho la lo ti cu Bible am ma? Ziah. CEC pawl nan nep lo eh ma he. Kalei te siapa tel la mu kalei parku te phoi pawl. Zep pa zei ruang ah kan hman? A ruang bik cu pakhat lawng la cu phun cu tampi lo cu a ruang bik cu pakhat lawng la cu. Parku te. Oh na ruang bik ko ti. Oh, sia sermon le lut ti Amah lolo sermon ter hau men la tu. Pa. Oh. Mm. Mm. Le zei caah dah rak hmang u ti Jesuh nih keimah philh lonak ding ah ti si lo maw? Mah cha cun kan hmannak a ruang bik hi Jesuh Khrih nih rak hmang u tiah an kan ca i zei ruangah ti si ahcun keimah philh lonak ding caah ti. Mu mah kha si le kan hman tikah zeidah kan langhter ti si ahcun Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kong thawngṭha nan chim si ti. Salamai. Cucaah cun Bawipa thi le sa hman ṭhung i Jesuh Khrih a ra ṭhan lai ti zumh lo zong hi kan kan tuahmi kan fiang lo tinak si mu. Khat khat cu a chim duhmi si lo khalei vum ko selaw. Zei ruangah dah ka thi le ka sa hi Bawipa thi le sa rak hmang u a ti ti si ahcun keimah philh lonak caah ti. Jesuh Khrih philh lo timi cu Jesuh a min va philh lo sawhsawh khi a si lo cu mu. Kan philh lo timi cu kan ca i a intuarmi, a khehkhuaimi a pum, a dawtnak, a zaangfahnak, a ngen tukmi khamhnak a kan tuahpiakmi philh lo kha dawkaw chim duhmi si. Skolomo hi tluk i a liannganmi khamhnak a philh lo ding khi dawkaw an kan chimh duhmi si cu. Philh loin ruah ṭhan lengmang kan nunnak umter i cuticun amah caah kan nunnak pek ve amah caah nun ding khi dakaw a kan cawnpiak mi si cu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah a luatmi kan si Khrih nih a thisen bak in a kan luatter. A kan khamh. Nunnak a kan pek. Cucu duh paoh in sualnak ding caah si lo i kan sualmi va, va khuh, va thuhnak le va khuhnak men ding ca zongah a si lo ti kha hika hin Peter nih a kan chimhmi a kan cawnpiakmi a si. Cun pasarihnak ah Pathian sal bantukin nung u a ti. Pathian sal bantukin nung u law ti. Ka ka rak rel hmanh lai. Ah, A luatmi bantukin um u, sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak khuhnak ah hmang hlah u. Pathian sal bantukin nung u, a ti. Pathian sal. Hika hin sal biahmang biafang a hman. Mu fa kan sinak, Pathian fa kan sinak, rocotu kan sinak a um. Cun Pathian sal ti i a hmannak sal dirhmun kan dirnak a um. Le hika zawn ah hin minung tampi nih cun Pathian rianṭuantu lawnglawng hi Pathian sal tiah kan ruah. Si lo, kan zapi te hi Pathian sal kan si ti kha hika han mu Pathian fa kan sinak zong um i Pathian nih Jesuh Khrih Jesuh Khrih nih ka hawi a kan tinak zong a um i cun Pathian fa kan tinak zong a um i Pathian sal Jesuh Khrih sal a kan tinak zong um a zapi te khan ka chim dih kho lai lo hika zawn ah hin sal a kan tinak zawn te hi ka chim hmanh lai Pathian sal bantukin nung u a ti hika hin bawi le sal kong tampi a tial pakhat hnu pakhat in kan rel hmanh lai Peter cakuat pahnihnak a ngan pahnih a hme 19. Luatnak nan luatnak nan hmu lai tiah bia a kan kamh hna. Sihmanhsehlaw anmah hmanh kha rawhralnak a phakpitu hna an ziaza sal kha an si. Minung hi a teitu paoh sal a si ko. Kha. Minung hi a teitu paoh sal a si ko ti si lo maw? Ha, zei sal kan si? Tahchunhnak ah zu kan din i zu nih an kan tei ahcun zu sal kan si tinak cu cu ti. Cucaah cun an ti cu zu hi kan din tikah hin a master kan din ahcun kanmah nih kan din an ti. Sau deuh van din tikah cun kan i ding veve an ti. Sa van din deuh hnu i sau tuk kan van din hnu ahcun kan tama hnu ahcun kan ti la cu a tama kan si hnu ahcun zei dah si cang ti si ahcun amah zu nih an kan din cang an ti. Zu nih rian in kan fial cang. Zu nih a kan sal cang. Zu nih si maw zingka i dawr an on hlan hmanh in kan tho le kan va ṭan si cang cu kha Hakha khin Chin UC ah zu dawr um cu Chin UC pawng te kan biak inn si. Zingka arkhuang i thlacam ka kal ah khin suimilam panga suimilam paruk hrawnghrang ah khin mu paruk lawng ah chuah ngai tu cu paruk le pasarih paruk le cheu karlak hrawnghrang khin ahohmanh mi chuak mi nu lo mah cun zu tama pawl cu zu dawr an phan cang cu. Zu nih rian fial cang hna. Cucaah zu nih a teimi cu zu sal, kuak nih a teimi cu kuak sal, si lo maw? Cun Facebook nih a teimi cu Facebook sal, si ko lo maw? Phone lawng te a zohmi cu phone sal, si lo maw? Ha, phone sal zong kan tampi la cu tu hi. Keimah zong hi phone zoh ka hmang ngai ve. Norway i Khrihfabu pawl ka uar ngainak hna pakhat cu kan i pumh bak khan mino pawl khi an phone an, an ting dih hna. Ṭha tein an pek ko hna. Ani Denmark he an ting hna usila zeitin dik. Ah, ram thumnak Europe ram freedom ah kan um te duh zong nan duh lo ko men mu. An nih cu an ting bak hna. Ha, phone sal kan tam ngai cang hi mu. Phone sal kan tam ngai cang. Cun a phunphun sal Khakha kan si awk a si lo. Zei sal dah nan si ti si ahcun Pathian sal nan si caah Pathian sal bantuk in um u. A sullam cu Pathian nih an uk hna seh tinak si ko cu si ko lo maw? Kha cun pahnihnak kan van rel ta ṭhan rih hmanh lai. Peter cakuat sorry Mathai paruk 24. Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai. Kha. Ko. Pakhat sinah khan cun zumh awk tlak tein nan um lai i pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo. Kha. Bawi pahnih sal cu zeitihmanh na si kho bal lai lo ti. Pathian bawi pahnih sal na si si ahcun pakhat kha na dawt deuh lai, pakhat kha na daw deuh lai lo ti. Pahnih in cun a lung na tong kho bal lai lo ti khi chim duhnak si. Mah cah cun kannih cu zei sal dah kan si? Pathian sal kan si. Kan Bawipa cu hodah si? Pathian kha kan Bawipa si. Hallelujah. Amen. Reverend Thang Zakat ning kan cawnpiak i vancung kan kai lai vancung kainak ding ah a herhmi mekhun a ti i mah cucu a herhmi mekhun ahcun pakhatnak ah a herhmi cu na bawi ho dah si a ti. Na bawi ho dah si timi kha na awn a hau a ti. Ha kan bawi ho dah si. Na bawi ho dah si timi kha Pathian kha na Pathian a si Jesuh Khrih si tiah na phit i Jesuh Khrih kha na bawi a si hau ti. Jesuh Khrih na bawi si lo thil dang na bawi si si ahcun vancung na kai kho lo ti. Cucaah a herh tukmi a si a ti. Cucaah cun bawi pahnih sal kan si kho lo. Pahnih pakhat a lung kan ton lai pakhat kan kan tong kho lai lo. Mi pakhat nih rang pahnih zong cit khawh si lo ti. Cucaah cun hika hin kan bawi Pathian kan bawi Pathian sal kan si bantuk khan nung u si a ti. Cun kan van peh tha than rih lai. Khoika dah si khika khi si maw? Efesa ngan paruk a me panga. Sal hna nan bawi le cu ther le phang bu tein an nawl ngai hna u. Bawi Khrih rian nan ṭuan i lungthin tak tein nan ṭuan bantuk khan an nawl nan ngaih hna zong cu lungthin tak tein ngai hna u. Okay, kha alom. Sal le hna nan bawi le hna kha an lungtong hna u. An nawl nan ngaih hna tikah lungtak tein an nawl ngai hna u a ti. Lungtak tein an nawl ngai hna u law ti kha khika khin a kan cawnpiak. Cun Kolosa a ngan pathum a hme 22 23 kha rak kan rel piak ta rih. 22 23. Sal le hna nan bawi le kha zeizong ah an nawl ngai hna u. An mit hmah an mit hmuh lawngah an lungton i zuam loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngai in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Sal le hna nan bawi le kha an nawl ngai hna u law nan ṭuanmi paohpaoh zong kha minung caah ka ṭuan ti men men si loin Pathian caah ka ṭuan timi thinlung put nei in ṭuan u a ti. Titus a ngan pahnih a hme pakua kan rel ta ṭhan rih lai. A dang zong hi Bible tlaih pah ve ula ṭha pahnih hrawng in ka lei pakhat nih hin. Pahnih a hme pakua. Sal hna, sal hna kha nan bawi le cu sal hna kha nan bawi le cu an nawl ngai hna u law an lunglawmhter hna u tiah chim hna. An bia an leh lak lakmak hna awk a si lo i an thil zong an fir awk a si lo. Jakob pa kha pe ve la. Eh. Kha sal le hna an bawi le kha an nawl ngai hna an bia let lek bak hna hlah an nawl ngai bak u ti kha a kan cawnpiak mi si. Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme 18. Nan hmu maw? Ha kan rel ko susui. Peter cakuat Peter cakuat pakhatnak a ngan 2 a hme 18. Peter cakuat pakhatnak a ngan 2 a hme zeizah? 18. 18. Sal hna sal hna nan bawile kha an nawl ngai hna u law upat hna u. Zaangfahnak a ngeimi le mi zawnruahnak a ngeimi lawng kha si loin a puar a hrangmi zong kha an nawl ngai hna u. Kha. Sal hna nan bawile kha an nawl ngai hna u. A puar a hrangmi zong kha an nawl ngai ko hna u ti. Mu sal nih cun no choice duhthimnak a nei lo. A bawi nawl kha ngaih bak ding ti kha hika hin a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah sal nih cun a bawipa lungton aa zuam i a bawipa nawl ngaih aa zuam. Bawipa sal nan si caah bawipa sal bantukin nung u, sal bantukin nung u. Cu lawng si lo, a bawipa caah sal nih cun rian a ṭuan. Zei thil nan tuahmi paoh kha minung ca menmen ah a si timi thinlung put nei loin Pathian caah ka ṭuan timi thinlung put nei in ṭuan u. Cucaah cun kan tuah kan ṭuanmi nannih cu hika ah a ummi hrimhrim cu company ah rian ṭuanmi nan si, sehzung ah rian ṭuanmi nan si, boss le a lohtama dirhmun ṭha tein a lungfiangmi nan si. Ṭha tein nan lungfiang, nan theihthiam. Cucaah cun nan bawi le hmuh hngan lawng khan fel hlah u. Nan bawi le hmuh hngan lo zong khan fel u a ti fawn ka mu. Nan rianṭuantu nih an hmuh hngan hna lawng khan fel hlah u. Nan rianṭuantu nih an hmuh hna lo zong khan a rian nan ṭuanpiakmi boss nih an hmuh hna lo zong khan fel tein ṭuan u. Nan ṭuanmi rian vialte hi Pathian caah ka ṭuan ko timi thinlung put ngei in ṭuan u law. Philippines siang ka kai lio ah hin Yongrak High School timi ah rian kan ṭuan bal. Ka cun rian kan ṭuan i zeitindah kan ti ti cun siaci pa nih hin minung pahnih nan ṭuan lai ti. Minung pahnih nan ṭuan lai i nan pahnih in thlakhat ah thong nga kan pek hna lai ti. Philippine tangka pi sun thong nga. Kan ṭuan i ka hawipa he kan si. Zeitik hmanh ah kan zoh bal lo. A rian a fawite kan va kal i vei ah keih an tuahnak khan ṭhut in siangngakchia pawl a lut chuakmi maleng an hon tikah khan makha maleng a rami pawl kha zoh si. Mah cucun zanlei an ṭin tikah ingta pawl le tensinzi tuah makha khan zingka an kai hlan ah kai in keih innka hon mah kha tensinzi kha tuah si. Kan pahnih kan ṭuan. Kan ṭuan i siaci pa nih zeitik hmanh an kan zoh bal lo. Ka hawipa nih cun sia ceu cano a ping khana tua chin le no tua ba tua ba a kal. Thazing kip tua sia ceu cano bolung kan chin le no ti a va kal ko va kal ko ti. Bolung a chui. An kan hmuh lo tikah khan ha duh po in a um. Ka kha hmanh kan siapa sinah a chim lo. Ahohmanh zong nih an chimh zong ka zum lo. E annih cu thlakhat ah khan voi hnih in lahkhah kha voi hnih in an kan pek. E na hlei nga ah khan voi khat an kan pek. Mah cucun na thladi ah khan voi khat pek si. Na hlei nga a rak tlang i cabawm pahnih in kan pek. Cabawm pakhat ah khan ukceu ti si pakhat ah khan ka hawipa min an ṭial. Pahnih a rak Pahnih a rak ra i kan lak i kan phoh tikah keimah ka tangka keimah ka cabawm ah khan zeizat dah um ti cun 2500 um. Amah ta kha a phoh le 1000 lawng um. Aa cinat ti lo. Ah, sia ceu ma te ya bu kwa chung ru sia chia ba lo lei da le ti. Ka chim duhmi cu hohmanh nih an kan hmu rua lo, ahohmanh nih an kan zoh rua lo tiah kan ti lio ah khin hmak a kan rak petu cu Pathian a si zungzal. Cucaah cun rian nan ṭuan cionak zongah khin ka boss pa nih a ka zoh lo tiah hrokhrawl khawh si ko la. Asinain va hrokhrawl hmanh. Nangmah zong naa phahrun pinah thluachuah tampi na sung la maka khan. Mi nih hmuh lomi thluachuah na sung lai. Cucaah cun Pathian sal nan si caah khan Pathian sal bantukin nung u. Vawlei cung i kan nunnak zongah kan boss te vawlei cung i rian kan ṭuan piakmi hna kan cung le kan tang rian kan ṭuannak zong han felfai te nun kha i zuam u a ti. Sal nih bawi sinah an an fel bantuk khan fel tein um u law minung lei kam i boss cung lawng ah khan si loin Pathian sal nan si ca zongah khan Pathian sal bantuk in um u. Pathian caah ṭuan u, Pathian caah nung u. A sullam cu Pathian caah ṭuan u, Pathian caah nung u, Pathian ah fel u ti khi a chim duhmi si. Cucaah cun kan phatnak phun paoh ah felfai tein sal bantukin nung u law ti kha pasarihnak ah a cawnpiakmi hna chungin thazaang pek kan duhmi hna si. Pariatnak ah cun mi vialte kha upat hna u a ti. Rom a ngan 12 a hme pahra kan rel hmanh lai. Mi vialte kha upat hna u a ti. A hme pahra. Rel la pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Kha. Pakhat le pakhat kha i daw u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u a ti. Mirang ah cun respect a ti. I upat u, i ṭihzah u, i hmaizah u law a ti. Kha Peter nih hin pakhat le pakhat kha hmaizah tein nung u ti hi a chimmi a si. Hleiruknak ah khan hleisarihnak ah khan mi vialte kha upat hna u a ti. Mi vialte a ti tikah hin kan zapi te hi a chim duhmi si. Mi thleidannak ngeih lo ding a kan cawnpiak duhmi si. Mi i thleidang hlah u. Pakhat le pakhat kha i hmaizah u, i ṭihzah u law a ti. Kha a si ahcun James sorry vei kha kan rel hmasa lai. Uh, Kolosa a ngan pathum a hme 22 kha kan rel lai. 25 si. Kolosa a ngan pathum a hme 25. Cun thil ṭhalo Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdan hna lo. Pathian hi duhdan a thleidang lomi Pathian a si. Cun Efesa a ngan paruk a hme pakua kan rel rih lai. Efesa a ngan paruk a hme pakua. Ka vun rel la ah nannih bawi pawl cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan salle cungah khan um ve u. Tlerh le khonh kha hmang ti hlah u. Nanmah le nan salle he vancung i a ummi bawi pakhat ta nan si kha hngal zungzal u. Cu bawi nih cun ahohmanh duhdan loin bia a ceih hna ti kha philh hlah u. Ahohmanh a duhdan hna lo. Tluk ruang tein a zoh hna ti si lo maw? Rom a ngan pahnih a hme hleikhat kan rel rih lai. Rom a ngan pahnih a hme hleikhat. Pathian nih cun aho paoh kha duhdan lo tein an bia a ceih hna lai. Kha ka lawm. Pathian hi duhdan a thleidang lo. Aho paoh kha aa tluk ruang tein a zohtu Pathian a si a ti. Cucaah cun ahohmanh nanmah zong i thleidang hlah u law pakhat le pakhat kha tluk ruang tein i hmu i zoh u a ti. Kha Jeim a ngan pahnih a hme pakhat kha kan rel hmanh lai. Ku le ka nau hna sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantuk in zaangfahnak tein van ka zul ta hmanh u. Ka u le ka nau hna sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantuk in mi thleidannak lungthin zeihmanh nei hlah u. Kha ku le ka nau hna Bawipa Jesuh Khrih ah hin a ti Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantuk in a sullam cu a zummi mi piangthar nan si bantuk in thleidannak hi zeihmanh nei bak hlah u. Kan lak i sifak bik ah kan ruahmi zong kha thleidan hlei ding si lo. Si lo maw? Kan lak i mirum bik zong kha thleidan hlei ding a si lo. Kan lak ah thla a cam kho bik zong kha thleidan hlei ding a si lo. Thla a cam kho lo bik zong kha thleidan hlei ding a si lo. Kan zapi tein khan thleidannak zeihmanh nei hlah u. Tahchunhnak ah zohhmanh u, van ka zul ta rih u zaangfahnak tein. Tahchunhnak ah mirum pa pakhat cu sui kutdong hrolh he hnipuan ṭhaṭha in nan i pumhnak ah a ra. Cun misifak pa pakhat cu hnipuan ṭepfetfuap he a ra ve. Hnipuan ṭha he a rami pa cu upatnak nan pek i hika hin ṭhu, hika ṭhutnak ṭha bik ah hin ṭhu tuah, nan ti i misifak pa tu cu a dir in dir ko. Asilole ṭuang ah hin kan kehram ah hin ṭhu nan ti ahcun nanmah lakah thleidannak nan tuah a si i a hmaan lomi lungthin in biakhiahnak nan tuah a si. Fiang hlang taktak an a chim ko hi hika hin. Nan lakah khan mirum pa pakhat a rak ra ti. Cu mirum pa tu cu ṭhutnak ṭha nan pek i asinain nan lak i sifak pa kha cu nan kan kehram ah han ṭhu ko nan ti si hi ahcun nan lakah thleidannak nan tuah si. Thleidannak nan tuah i cu thleidannak in nan khat i nan biakhiahnak cu a hmaan lomi a dik lomi bak kha a si. Cucaah cun nan lakah thleidannak umter hlah u, pakhat le pakhat kha i upat u, Pathian mi cio cio kan si kha i hmuhpiak thiam u, respect i pe u, rum le ngeih in tah hlah u, thlacam khawh le cam khawh lo in tah hlah u timi kha hika hin Paul nih sorry Peter nih a cawnpiakmi hna a si. Cun pariat pakuanak ah khan zumhnak i nan unau a simi kha daw khun hna u a ti. I daw kha a sullam cu zeidah si ti si ahcun mi vialte kha upat hna u law zumhnak in nan unau a simi kha daw hna u. Nan i ṭheknak, nan zamnak, nan tliknak hmunhma ah khan i daw u ti kha a forh duhmi hna a si. Johan cakuat pakhatnak chung na rel a si si ahcun dawtnak kong tampi na hmuh la. Mi pakhat nih hin Pathian ka dawt ko a ti i a unau a dawt lo si ahcun amah cu milih chim bak a si ti. Hmuh komi unau hmanh nan na dawt khawh lo ahcun hmuh lomi unau cu zeitin hmanh daw kho la hmuh lomi Pathian cu zeitin hmanh a daw kho la lo. Cucaah cun i daw law timi hi Johan nih hin a kan cawnpiak. Cun hika ah Peter zong nih hin a rak zammi Asia Minor chak i aa ṭhekmi zumtu hna kha biatak tein thazaang a pek hna. A pakhatnak ah chuahkehpimi unau, a pahnihnak ah Khrihfabu khat zumtu unau zohhmanh u. Mathai a ngan palhlei nih a me sawm nga khan na zoh a si si ahcun voikhat cu Jesuh kha a cawnpiak hna lio ah khan na nu le nih leng in an hngah, na nu le na u le nih chawnh an duh, na nu le na nau le nih ti an ti. Jesuh Khrih nih a timi cu a zoh hna i ka u le ka nau cu ahote dah an si ti si ahcun e ti. Ka bia a ngai i ka cawnpiaknak a cohlangtu pawl kha ka u le ka nau cu an si ti. Cucaah cun chuahkehpi mi in unau tahchunhnak kanmah van dawt pate ti bantuk i unau cu dih hnu ah cun zeidah si ti si ahcun zumhnak khat in a ummi Jesuh Khrih khamhnak a coṭimi Filipi Galati a ngan pathum a tang le khan zoh u law Jesuh Khrih khamhnak tang ahcun Judah um lo Gentile um lo ti miluat um lo sal um lo ti nu um lo pa um lo ti kan zapi tein kan khat dih ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun kan zapi te hi Jesuh Khrih khamhnak tangah unau kan si. Makha unau kha i daw u a ti. Rom a ngan 12 a hme pahra khan zeitin kan hmuh ti si ahcun kan rak rel ta hmanh lai. Pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Kha ka lawm. Pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i daw cikcek u. Chuahkehpimi unau pinah khan zumhnak lei i unau kha i daw bak u ti. Cu lawng a si lo, tunai khan ka van rel cang kha mi vialte kha upat hna u law zumhnak lei nan unau a simi kha ti. Le taksa i chuahkehpimi unau zong unau kan zapi tein Evi le Adam nupa pakhat chung in a chuakmi kan si. Evi le Adam Adam sualnak chung khan kan zapi tein misual kan si. Jesuh Khrih khamhnak khan kan zapi tein luatnak a hmumi, khamhnak a comi kan si. Kan zapi te hi Jesuh Khrih ah unau kan si ṭhan. Cucaah cun khakha unau paoh kha ṭha tein i daw u. Kan i daw maw timi hi a biapi bak. Kan i daw maw timi hi a biapi tuk hringhran. Khrihfabu hi kan tlawm ah kan tam timi zong a biapi ve. Mu tam cu a ṭha kan hnulei zong ka chim cang. Asinain cunain a biapi deuhmi cu a ummi hi kan i daw maw Khrihfabu hi timi hi a biapi deuh. Jesuh Khrih nih zeitindah a zultu kha bia a cah hna kha keimah nih kan dawt hna bantukin nanmah le nanmah i daw u ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Cuti nan na dawt ahcun mi nih an nan hmuh hna tikah hi hna hi ka zultu nan si kha mi nih an nan theih hna lai ee. Nan na dawt lo a si si ahcun an nan thei hna lai lo. Nan na dawt a si si ahcun nanmah nih kannih cu Jesuh Khrih zultu kan si ti chim khi a hau lai lo. An nan zoh hna nak bak khan aw Jesuh Khrih zultu an si timi kha an nan theih bak hna la ti. Lamkaltu a ngan pakhat pahnih pathum chung kan rel tikah lamkaltu pawl kha ti. Pathian an thangṭhat a ti. Cun thla an cam a ti. Cu lawng si loin hmunkhat te ah an pum tawn i a ti. Hmunkhat ah an hmuhmi ti le rawl kha an hrawm tawn a ti. Cucaah zumlotu pawl nih khan an zoh hna i aw hi hna hi pei Jesuh Khrih zumtu taktak cu an si cu an ti i a ti. Nifatin te nifatin tein an bu chungah khan Pathian nih zumtu kha a chap lengmang hna a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha. Anmah nih an sawm hna lo. Anmah nih an au hna lo. Asinain an nuncan ziaza ṭhami kha an hmuh tikah an zoh hna tikah khan a ti. Midang nih khan, oh hi hna bak hi zumtu an si an ti caah an bu chungah khan nifatin tein zum lotu pawl kha an a chap lengmang, an lut lengmang ko e ti. Cucaah i dawt a biapi tuk hringhran. Salm 133 chungah unau rual lungkhat te i um hi zeitluk in dah ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe a khabe in angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Lungrual te le daw tein khuasak ti hi olive chiti Aaron luthlung in a hung luangmi a khabel in a hung luangmi angki hngawng a hung luangmi olive chiti bantuk a si. Thluachuahnak hmuhnak a si a sullam cu thluachuahnak hmuhnak a si ti. Cucaah cun ka dawtmi ka hawile hna Peter nih a hei chimmi cu hitihin si cu ngai hmanh u ka dawtmi ka hawile hna nan zamnak hmunhma ah khan aw nan na ṭheknak hmunhma ah khan nan va tliknak hmunhma ah khan pakhat le pakhat kha unau bantuk tein i daw u aw rak i daw u aw dawtnak rak ngei u aw timi kha hika hin a cawnpiakmi hna a si. Cucaah cun tuzan le han kannih vialte chin zongah chim ka duh kan i dawt a hau. Pakhat le pakhat hi kan i dawt bak a si si ahcun Pathian sunparnak kan Khrihfabu a lang ko lai. Nu le va zong kan i dawt a si si ahcun innchungkhar khar ah Pathian sunparnak a lang ko lai. Mu nu le va zong hi i dawt lo pin i um khawh um peng khawh cu. I dawt taktak lo pi khin i ṭhen lo zong ah khin i dawt lo khawh si. Aa daw lomi nu le va le aa dawmi nu le va innchungkhar khar zeitik hmanh aa lo la lo. Aa daw taktakmi nu le va le innchungkhar khar ahcun an rum lo hmanh ah an nuam lai. Mu a dai lai. Aa daw lomi nu le va cu zeitluk an rum zongah a nuam la lo innchungkhar khar. Mu a rum ngaingai tung i dawtnak um ti lomi innchungkhar khar a nuam lomi hell mei bantuk innchungkhar khar tampi um cu. Kan theihmi hna kan hmuhmi hna hmanh tampi um. Chim awk a ṭha lo le si. A vapa nih ti a sawh ahcun a nupi nih tlang sawh. Innchungkhar khar ah bia el peng tampi um. Cucaah cun nu le va zong kan i dawt a si si ahcun kan rum lo hmanh ah innchungkhar khar a nuam. Pa le fa zong kan i dawt a si si ahcun kan rum lo hmanh ah innchungkhar khar a nuam. U le nau zong kan i dawt a si si ahcun kan rum lo hmanh ah a nuam. Khrihfabu zong hi kan i dawt a si si ahcun kan rum lo hmanh ah a nuam. Kan tam lo zong ah a nuam. Mu cu lawng si loin a rak lutmi zong an ngai a tla. Ko Aa rem lomi Khrihfabu ahcun a Khrihfabu chung ummi zong kan ngai a tla lo. Khual zong an i lawm lo cu si ko lo mei. Khual zong an i lawm lo. Cucaah hlaphuahtu nih chungkhar dawtnak um tikah zeizong ti aa nuam. Khualtlung nih an i lawm i zeiti kha? Ha? Thangṭhatnak a tam ti maw? Ha. Cucaah cun chungkhar i i dawtnak um tikah Khrihfabu ah i dawtnak um tikah innchungkhar khar a nuam, aa lawm, khualtlung zong an i lawm, khualtlung zong an i lawm i thangṭhatnak a tam, lunglawmhnak a um a ti. Cucaah cun pakhat le pakhat kha u le nau bantuk tein i daw u a ti. Cun a donghnak bik ah Pathian kha ṭih u a ti. Pathian ṭih u a ti. Kha Mathai a ngan pahra a hme 28 kan rel hmanh lai. Pum cu a that kho ko nain thlarau a that kho lomi cu va ṭih hlah u. Hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha va ṭih u. Ha. Ahodah ṭih awk si? Pathian. Pathian. Ahodah va ṭih u ti? Pathian va ṭih u ti. Ha, kan rel rih lai. Proverb 1:17, phungthluk bia 1:17. Phungthluk bia a ngan pakhat a hme 17. Cun pakhat nih Job a ngan 28 a hme 28 kan kau lai. Vate Silo. Silo. Kemak rel lo phungthluk bia ngan pakhat hme pasarih. Bawipa ṭih hi hngalhnak hramthawknak a si. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun fimnak le cawnpiaknak kha zei ah a rel lo. Bawipa ṭih hi zei ti? Fimnak hramthawknak a si a ti. Ahodah ṭih awk a si ti si ahcun Mathai cungah Pathian ṭih u a ti. Cu Pathian ṭih cu fimnak hramthawknak a si a ti. Job a ngan 28 a me 28. Cun minung cu a thawh, a thawh i, Zohhmanh, Pathian ṭih hi fimnak cu a si. Oh, kha. Ṭhatlonak cu hrial u, hngalhthiamnak cu a si. Zeitin eh? Hngalhthiamnak. Ṭhatlonak hrial hi hngalhthiamnak cu a si. Ṭhatlonak. Kha Pathian ṭih cu zei a ti van rel ṭhan tuah zaangfah tein. Cun minung cu a thawh i, Zohhmanh, Pathian ṭih hi fimnak cu a si. Ṭhatlonak hrial hi hngalhthiamnak cu a si. Kha. Cun Psalm number 111 pahra kha kan van rel ta hmanh lai. Bawipa ṭih hi fim fim hram i aa thawh fim hram i thawh cu a si. Cu bantukin a nungmi cu hngalhnak ah a ṭhang, an ṭhang. Bawipa cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭih hi Fim hram fim hram i thawk cu a fim si hram i a ti. thawh cu a si. Kha Bawipa ṭih hi fim hram i thawh cu a si ti. Phungthluk bia a ngan pakua a hme pahra. Hra. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Kha a si ahcun hika hin Mathai a ngan pahra chungah ahodah ṭih awk a si ti ahcun Pathian ṭih awk a si ti kha an kan cawnpiak. Cu Pathian ṭih cu zeidah a si ti ahcun fim hramthawknak a si ti, hngalh hramthawknak a si ti. A si ahcun Pathian ṭih kan timi cu zeidah a si hnga? Phungthluk bia a ngan pariat a hme hlei thum kha kan rel hmanh lai. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Kha. Porhlawtnak, ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha ka huat hna. Oh, kha. Zaangfahnak tein ka zul ta hmanh u. Bawipa ṭih cu sual huat khi a si. Kha. Bawipa ṭih kan timi cu zei dah si? Sual huat a si. Evan Sangbel nih a chimmi pakhat te ka uar ngaimi cu Laimi cahan thawngṭha tampi chim ding um lo ti. Bawipa hi ṭih u timi thawngṭha pakhat te kan chim ahcun a za ko. Laimi Pathian kan ṭih lo ning hi a mak bak in a mak. David lah si ko lo maw? Lai miphun hi Pathian duh ngaingai mi miphun an si nain Pathian a ṭih lo takmi an si fawn a ti. Pathian ṭih cu sual huat a si. Pathian ṭih timi cu sual huat kha a si. A sullam cu Pathian kha ṭih u aw, sualnak kha fua u aw ti he khan Sualnak fuat timi cu tuah lo kha si ko si lo maw? Kannih cu Pathian kan ṭih lo, minung tu kan ṭih. Mu? Minung kan ṭih caah minung hmai ah sual kan tuah lo nain minung an um lo tikah cun duh tawk in sual kan tuah. Pathian hi ṭih law minung nih an an hmuh lo zongah na fel peng ko. Kanmah lawng kan umnak le mipi he kan umnak kan i thleidang lengmang, kan i dang lengmang. Kanmah lawng kan umnak ah kan fel lo tuk lengmang. Tahchunhnak ah keimah Khrihfabu um lio le Salomo Khrihfabu an um lio le ka member hmai ah cun ka fel ngai nain Khrihfabu an um lo tikah cun duh paoh in ka nung. Zei ruangah Pathian ṭih loin Khrihfabu ka ṭih caah a si. A cheukhat cu mu Pathian ṭih loin evangelist le thawngṭha chimtu a ṭihmi kan um hoi. Mah kha ṭih hna hlah u ka tinak cu si lo mu. Ṭih ve ding respect upat pek ding si ko. Asinain Pathian na an ṭih deuh ding si lo. Cucaah cun dakaw crusade an tuah lio le thawngṭha an kan chimh lio cu kan fel tuk le an kal i caan rauh ahcun kanmah bun le kel kan chuah ṭhan lengmang nak kha Pathian ṭih lo in minung kan ṭih caah a si lengmang cu. Mu ka chim lawlaw ko la mu Pathian kha Pathian kha biapi a ruat lo minung biapi a ruatmi zong kan um hawi. Kannih cu Pathian nain minung kha biapi deuh ah kan ruah. Kan upatmi le kan ṭihzahmi minung nih an chim ahcun mu Pathian bia ciocio chim ko zongah khan kan ṭihzah lomi le zei i kan rel lomi nih an chimmi cu zeihmanh khin kan rel lo. Mah caah Sia Thla Hmung nih kannih Laimi cu kan zumh cangmi minung nih cun tepikam ah zawng sumhkua kan hmuh an ti zong kan zumh ko la ti. Zawng sumhkua hi Pathian nih a ser ma ser lo ti zong kan ruat lo ti. Kan ṭanh cangmi minung cu zeitluk an palh zongah kan ṭanh ṭhiamṭhiam. Mu? Hihi a ngaingai ti ahcun a si ding a si lo. A biapi deuhmi cu Pathian a si ti kha kan, kan theih lengmang ding si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian kha ṭih u. Sia David lah si ko lo maw a chimmi pakhat cu Pathian hmaiah phia tikhing si ma du tho ba lu si ma du tho sia ma lu bu ti. Pathian hmaiah khan na khuk tampi bil law minung hmai cun khuk bil a hau bal la lo ti. Kannih cu Pathian hmaiah kan khuk kan bil lo tuk ruangah minung hmaiah khuk bil a hau lengmang ti. A hmaan bak. Pathian hmaiah na khuk tampi bil hmanh minung hmaiah khuk bil a hau la lo. Pathian hmaiah kan khuk kan bil lo ruangah minung hmaiah kan khuk bil a hau lengmang. Pathian lungtong hmanh law minung lung na ton khawh lo zongah Pathian a lung na ton i Pathian na lawmhter ko a si si ahcun Si ko lo maw? Proverb chung ṭhiamṭhiam ah phungthluk bia chung ṭhiamṭhiam ah mi cu a ti a umtu ning kha Pathian duhning a si ko a si si ahcun a ti a ral hna hmanh ah khan rem tein umter khawh ko hna ti. Minung hi Pathian duhning in a nun ko a si si ahcun a ral hna hmanh he rem tein Pathian nih umter khawh. Asinain Pathian duhning in a um Mu. Cu lawng si lo, David cu a zaam i a ti. Olive tlang le khan a kai i a lu kheng in ni nih a em a ti siangpahrang ve lo bang phanet lo in a kal a ti. Cu lio ah cun a sinum a simi Simei nih siangpahrang lainawng siangpahrang mathet na si na thisen kha thisen na luatmi kha nangmah le cungah a tla cang lo mei tiah a hauh chih rih a ti. Zei ruangah? Ngaingai ti si ahcun mi nih ahohmanh nih an thei rua lo tiah Pathian ṭih loin sualnak a rak tuah ruang a nunnak ah a tlungmi kha mah kha rak si. Cucaah cun tu zan zanlei caan han chim ka duh Pathian hi ṭih law Pathian hi ṭih u sih law kanmah te lawng kan si zong kan fel ko lai. Pathian kan ṭih a si si ahcun a zeidang thawngṭha bia hmanh hi tampi chim hau lo. Pathian kan ṭihnak ah hin a tlam a tling dih. Thlarau laksawng ah khin zeidah um ti si ahcun mah le mah i uk khawhnak, mah le mah i teinak. Mah le mah i uk khawhnak timi cu zeidah si ti si ahcun sualnak tuah kan duh ko lio zongah a ṭha lo tuk aw timi i sum khawhnak ke a chim duhmi cu si. Na thin a hung. Efesa chungah asinain na thinhunnak kha sualnak chungah luhpitertu siter hlah. A sullam cu na thin a hung tuk, asinain cu na thinhunnak nih khan na thin a hun tiang khan dong seh. Na thinhunnak khan nitlak ter hlah, khuamuiter hlah. A sullam cu philh, i sum. Na thin a hung tuk i mipa pakhat thongh na duh tikah khan Solomon na thongh hlan ah khan i sum ti khi a duhnak cu si va thongh tiang tiang khi phanhter hlah. Na thin a hun tuk i ṭhatlonak bia chim na duh tikah khan cu ṭhatlonak bia kha i sum chim hlah. Na thin hunnak tiang khan dong seh. Mah kha a chim duhmi si. Cucaah cun na thinhunnak kha ni tlakter hlah, khua muihter hlah, na thinhunnak kha sualnak cungah an luhpitertu siter hlah. Cucaah cun Pathian ṭih lo ahcun duh paoh biachim hi fawite cu. Mi zolanghnak ka theih, mi, mi pamthlaknak ka theih ve ti duh paoh in chim sual a fawite cu. Asinain Pathian a ṭihmi hna nih cun cu Pathian an ṭih ruangah an hmurka an i sum cu. Kha cucaah tuzan lei ah hin chim ka duh a donghnak bik ah Peter nih a chimmi chungin Pathian kha ṭih u a ti. Le tuzan lei i kan cawnmi hi Peter nih Asia Minor ram chaklei i a zammi zumtu pawl a kuatmi hna Peter cakuat pakhatnak a si. Cu ram pawl cu Peter nih ca a rak kuatmi hna a si bantukin nihin ah kanmah zong hi Peter nih hin ca an kan kuat ve hi Baibal cacang hi kan ca a si ve timi thinlung put le ruahnak he kan cohlan ding ah khan thazaang pek kan duhmi a si. Cu chungah cun a pakhatnak ah kan chimmi cu zeidah si ti si ahcun hi vawlei cungah hin khual le ralzaam nan si ee a ti bantukin khual le ralzaam taktak kan si. Cu khual le ralzaam in dirhmun in a dirmi kan si caah hin hi vawlei ah hin kan rum lo zongah kan ngeih lo zongah hi vawlei cu kan umnak thai ding a si lo caah kan na ruahchanmi Kan ruahchanmi kan ruahchanmi vanram tu kha i ruahchan in karhlang hna usih ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah cun nan cu vawleicung nan nun chungah cun nan ziaza kha lawki mi hmanh nih khan a ṭha an timi siseh a ti bantukin ziaza ṭha tein kan nun ding a biapi tuk. Cu ti i ziaza ṭha i nan nun a si si ahcun a ti Pathian nih nan ral a simi hmanh kha nan ziaza kha an zoh lai i nan ral cu nan hawikom cu chim duh hlah nan ral a simi hmanh kha nan ziaza ṭhatnak nih khan an lung a thlen ko hna lai a ti. Cun a pathumnak ah kan chimmi cu Bawipa ruangah nawlngeitu a simi kha an nawl ngai hna u. Nawlngaihnak nun kan chim i nawlngaihnak nun a biapi tuk. A pakhatnak ah an kan uktu nawlngaihnak, a pahnihnak ah Khrihfabu ah pastor te an si ah hruaitu an si ah an nawlngaihnak kong kha kan chimmi si. A palinak ah cun zeidah kan chim ti si ahcun a duh paoh in bia a chimmi miṭhalo hna nih chim awk ngei lo tiangin an umnak ding caah khan thil ṭha kha tuah u, nuncan ziaza ṭha nung u law timi kha a kan cawnpiak. A panganak ahcun a luatmi kan si i Khrih nih a kan luatter cang i cu nan luatnak kha sual phehthuhnak ah hmang hlah u law a ti. A paruknak ahcun mi vialte kha upat hna u, pakhat le pakhat kha i upat bak u law ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Cun zumhnak lei i nan unau a simi kha pakhat le pakhat i daw u ti kha a kan cawnpiak i dawtnak a biapit ning kan chim. Cu dih duh hnuah a donghnak bik ahcun Pathian kha ṭih u, Pathian ṭih nun kong kha kan chim i Pathian ṭih hi sual huat a si. Cucaah cun Pathian kan ṭih a si si ahcun sualnak hi tuah hlah ti i cawnpiak kan hau lai lo. A lulu tein sual hi kan huat ko lai. Pathian kan ṭih taktak a si si ahcun minung hmai lawng ah si la lo, kanmah lawng kan umnak zong ah hin sualnak kan tuah lai lo, sualnak tuah lo tein kan um ko lai. Minung tampi cu Pathian kan ṭih lo, minung kan ṭih caah minung hmai ah kan fel ngai nain kanmah lawng kan um tikah hin kan fel tawn lo. Kannih cu minung hmai ah si loin Pathian hmai tu ah hin a fel ding kan si. Pathian hmai ah na fel a si si ahcun minung hmai zongah na fel ko lai. Pathian na ṭih a si si ahcun sualnak hi na huat ko lai timi kha kan chimmi si. Kan chimmi Pathian bia kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.